Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera, bersua lagi dalam membongkar kisah sejarah. Kisah kali ini adalah dari katitan seorang penjajah barat dari Amerika. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan kisah menarik ini. Apakah kisah selanjutnya? Pangeran pasti telah mangkat kira-kira 1579 dan diikuti oleh Sultan Batara Shah Tangah, yang berkemungkinan besar Pakuyan atau Paguyan Tindik, penulis Spanyol. Tuntutan Tangah terhadap kesultanan telah ditentang kuat oleh sepupunya, Abdasaolan, yang memerintah Basilan. Yang terakhir menyerang Jolo dengan kekuatan yang kuat, tetapi gagal untuk mengurangkan kubunya. Tangah bagaimanapun berasa tidak selamat dan pergi ke Manila untuk meminta bantuan Gubernur Sande, dan kembali ke Sulu dengan 2 bot bersenjata Spanyol, Caracoas. Abdasaolan, yang kuasanya telah meningkat dalam masa yang sama, bersedia untuk pertahanan dan memerhatikan kemarahan Sultan, dan mendapati bahwa Caracoa berada pada jarak yang agak jauh dari perahu Sultan. Dia mengendali 2 salisipan ringan dengan kekuatan yang kuat dan menghantarnya dengan pantas untuk memintas Tangah. Pihak Sultan benar-benar terkejut, dan dalam pergaduhan yang mengakibatkan Tangah terbunuh. Apabila tiba di Jolo, tentara Spanyol menyerang bandar itu. Sulus bertempur dengan gagah berani, tetapi kubu mereka dikurangkan. Pegawai-pegawai yang memerintah Caracoa mengumpulkan rakyat dan menyuruh Raja Bungsu, yang cedera dalam pertempuran, memilih Sultan untuk menggantikan Tangah. Gelaran penuh Bungsu ialah Sultan Muwalil Wasit Bungsu. Pada tahun 1596 Kapten Esteban Rodriguez mengetuai ekspedisi ke Mindanao. Untuk penaklukan dan ketenangannya adalah dikekalkan bahwa dia meneruskan ke atas sungai Mindanao sehingga ke Bewayan, ibu kota lembah Mindanao. Atas Don Esteban Rodriguez menyediakan orang-orang dan kapal, dan apalagi yang diperlukan untuk perusahaan itu, dan dengan beberapa galei, galeots, frigat, virais, barangais, dan lapis, berangkat dengan 214 orang Spanyol ke Pulau Mindanao. Pada bulan Februari tahun yang sama, tahun 1596, dia mengambil Kapten Juan de la Sara sebagai Master of Camp-nya, dan beberapa ahli agama Persatuan Yesus untuk memberi arahan, serta ramai orang asli untuk perkhidmatan kem dan armada. Dia tiba di Sungai Mindanao selepas pelayaran yang baik, di mana penempatan pertama bernama Tampakan dan Lumakan. Kedua-duanya memusuhi penduduk Bewayan, menerimanya dengan aman dan mesra, dan menyertai armadanya. Mereka semuanya kira-kira 6.000 lelaki. Tanpa berlengah mereka marah kira-kira 8 liga lebih jauh ke atas sungai menentang Bewayan. Penempatan utama pulau itu, di mana ketua terbesarnya telah membentengi dirinya di banyak pihak. Tiba di penempatan, armada berlabuh dan segera mendaratkan sebahagian besar tentera dengan senjata mereka. Tetapi sebelum sampai ke rumah-rumah dan kubu, dan semasa melalui beberapa belukar, cacatal, berhampiran pantai, mereka bertemu dengan beberapa orang lelaki Bewayan, yang datang menemui mereka dengan kampilan mereka, carasas dan senjata lain, dan yang menyerang mereka di pelbagai pihak. Yang terakhir yaitu orang Spanyol dan sekutu mereka, kerana tempat itu berpaya dan padat belukar, cacatal, tidak dapat bertindak bersatu padu seperti yang dituntut. Walaupun ketua kem dan kapten yang membawa mereka berusaha keras untuk mengekalkan tentera bersama-sama, dan untuk menggalakkan mereka untuk menghadapi orang asli.
Sementara itu, Gubernur Esteban Rodríguez de Figueroa sedang menonton acara dari kapal perdananya. Tetapi tidak dapat menahan kekeliruan orang-orangnya, merampas senjatanya dan bergegas ke darat dengan 3 atau 4 orang sahabat. Dan seorang pelayan yang membawa topi keledarnya supaya dia mungkin kurang terhalang pergerakannya. Tetapi ketika dia sedang melintasi sebahagian daripada belukar Cacatal, di mana pergaduhan berlaku, seorang India yang bermusuhan melangkah keluar tanpa kelihatan dari satu sisi, dan memukul kepala Gubernur dengan kampilannya yang meregangkannya ke tanah dengan teruk cedera. Pengikut Gubernur memotong Mindanao dan membawa Gubernur kembali ke camp. Tidak lama selepas Master of Camp, Juan de la Sara, mengundurkan tenteranya ke armada, meninggalkan beberapa orang Spanyol yang telah gugur dalam pertemuan itu. Gubernur tidak sadarkan diri, karena lukanya sangat teruk, dan meninggal dunia pada hari berikutnya. Armada selepas kehilangan dan kegagalan itu meninggalkan tempat itu, dan menuruni sungai Ketampakan, di mana ia berlabuh di kalangan penduduk yang mesra dan penempatan mereka. Master of Camp, Juan de la Sara, sendiri telah dipilih oleh armada sebagai pengganti dalam kerajaan dan perusahaan. Dia membina kubu dengan arik dan palma berhampiran Tampakan, dan mengasaskan penempatan Spanyol yang dia beri nama Murcia. Dia mula membuat apa yang dia anggap terbaik untuk menubuhkan dirinya dan menjalankan sesuatu secara bebas dan tanpa mengakui Gubernur Manila. Tanpa campur tangan dan bantuan siapa, usaha ini tidak dapat diteruskan. Bewayan berada 30 batu di atas sungai dan 25 batu di atas Maguindanao, atau kota Bato di mana Bewisan, Sultan Maguindanao berkubu kuat, sukar untuk mempercayai bahwa Rodríguez boleh marah sejauh ini walaupun dengan kumpulan pasukan kecil. Kajian yang teliti terhadap laporan Spanyol yang merujuk kepada kempen awal di Mindanao ini menunjukkan bahwa Bewayan telah digunakan secara tersilap menggantikan Maguindanao, ibu kota purba Kesultanan Maguindanao, bertekad untuk menakluki Mindanao. Gubernur Tello menyediakan satu lagi ekspedisi di bawah Jenderal Juan Ronquillo dan menghantarnya melalui Cebu. Di Caldera, ia disertai oleh armada Mindanao dan seluruh pasukan bergerak ke timur ke arah Sungai Mindanao. Pada tanggal 6 Februari tahun 1597. Kapten Chavez tiba dengan frigatnya di sungai itu pada tanggal 8 Januari. Dalam pertempuran yang bertempur di Simway untuk menangkap kapal Moro yang akan meminta bantuan dari Ternate, dia telah dipotong kaki dan menerima tembakan di topi keledar di atas telinga. Ronquillo tiba di muara sungai itu pada tanggal 21 Februari. Dan pada tanggal 17 April dia telah menyerang armada Moro dengan 40 arkebuye dan mengalahkan mereka, membunuh beberapa orang berani mereka dan beberapa orang Ternate, tanpa kehilangan mana-mana orangnya kecuali 5 orang Bisaya. Meninggalkan pengawal, 34 orang di bawah Chavez di kubu Tampakan. Dia maju ke atas sungai dengan kekuatan 230 kelasi dan penembak. Musuh bersara di belakang beberapa tembok penghadang, sebaik sahaja artileri dibuka ke atas mereka, dan membawa beberapa artileri untuk dibawa ke kapal utama, salah satu galei, tetapi tidak dapat menghalang kemarahan Spanyol. Saya menjawab tembakan mereka dengan sangat bersedia, kata Ronquillo dalam laporannya. Sehingga saya memaksa mereka menarik balik artileri mereka. Tetapi, seolah-olah mereka bunian, mereka tinggal di sini di belakang semak atau pokok, menembak kami tanpa kelihatan. Diperkuat oleh ketua suku Bukit, Lumakan, dengan 500 orang asli.
Ronquillo meneruskan pertempuran selepas tertunda beberapa hari. Akhirnya, sambung Ronquillo, saya menanam bateri saya sebanyak 8 keping agak lebih 100 langkah dari kubu. Walaupun saya membelasah kubu itu dengan panas, saya tidak dapat melakukan pelanggaran untuk melakukan serangan. Semua kerusakan yang saya lakukan pada siang hari, mereka membaiki pada waktu malam. Saya sangat kekurangan peluru, karena saya hanya mempunyai 3.000 peluru arkebus yang tinggal. Dan sangat sedikit bola meriam, dan kedua-duanya akan dihabiskan dalam pertempuran satu hari, di mana, sekiranya kita tidak memperoleh kubu, kita akan hilang dan tanpa kuasa untuk mempertahankan diri semasa menarik artileri dan kem kita. Saya meninjau semula kubu dan keadaannya, karena ia terletak di pintu masuk lagun. Dengan itu hanya mempunyai air di belakang, dan tanah berpaya dan berpaya di tepi. Ia mempunyai muka hadapan lebih daripada 1.000 langkah, dilengkapi dengan transversal yang sangat baik, dan dibekalkan dengan baik dengan artileri dan arkebus. Lebih-lebih lagi, ia mempunyai parit air lebih daripada 4 brazas lebar dan dalam. Dan dengan itu terdapat ruang tanah kering hanya 15 langkah di mana ia mungkin untuk menyerang. Dan ruang ini dipertahankan dengan berani, dan dengan kekuatan musuh yang paling hebat. Bahagian dalam adalah air, di mana mereka berlayar di dalam kapal, sedangkan kami tidak mempunyai pijakan sama sekali. Sekali lagi, saya membayangkan bahwa mereka yang telah menunggu kami sekian lama, telah menunggu dengan tekad untuk mati dalam mempertahankan kubu. Dan jika mereka melihat perperangan berakhir dengan tidak baik untuk mereka, tiada siapa yang akan menghalang serangan mereka. Selanjutnya, jika mereka menunggu serangan itu akan menyebabkan saya kehilangan sebahagian besar peluru saya yang tinggal, dan orang terbaik saya, manakala, jika musuh melarikan diri, tiada apa yang akan dicapai. Tetapi sebaliknya peperangan yang panjang membosankan, dan mahal akan berlaku. Oleh itu, dengan pendapat dan nasihat kapten, saya berunding untuk perdamaian, dan memberitahu mereka bahwa saya akan mengakui mereka berkawan di bawah syarat-syarat berikut. Pertama sekali mereka mesti memberikan penghormatan kepada Baginda, dan membayar sesuatu sebagai pengiktirafan rantai emas. Kedua, bahwa semua orang asli yang telah diambil dari Kepulauan Pintados, Kepulauan Bisayan, tahun lalu, mesti dipulihkan. Ketiga, bahwa mereka mesti memecahkan perdamaian dan konfederasi yang dibuat dengan penduduk Ternate, dan tidak boleh memasukkan yang terakhir ke negara mereka. Keempat, bahwa mereka mesti berkawan dengan Dangan Libor dan Lumakan, dan tidak boleh berperang dengan pengikut mereka. Kelima, bahwa semua ketua mesti pergi tinggal di kampung lama mereka. Ronquillo kemudian melaporkan tempat itu tidak dapat dipertahankan dan diberi kuasa untuk bersarah ke kaldera. Ronquillo pasti telah maju sehingga ke penempatan Kalangnan atau mungkin Maguindanao, kota Bato, ibu kota Sultan Bewisan. Laporan yang beliau sampaikan berkaitan dengan negara, rakyat dan ketuanya, sangat menarik dan petikan yang sama dengan ini dipetik kerana ia berkaitan dengan syarat di seluruh Morolan. Ketua-ketua terkemuka mengutip ufti daripada pengikut mereka. Orang India ini bukan seperti di Luzon, tetapi sudah biasa dengan kuasa dan kedaulatan. Ada yang mengutip 5 atau 6.000 ufti. Setakat ini tidak mungkin untuk memberitahu tuanku apa-apa yang tertentu tentang negara ini, kecuali bahwa ia akan memberi manfaat yang sedikit kepada Baginda, tetapi sumber perbelanjaan yang besar. Ia mempunyai penduduk yang jauh lebih sedikit daripada yang dilaporkan, dan semuanya sangat miskin,
sehingga sarapan pagi mereka hanya terdiri daripada membersihkan tangan mereka dan kerja mereka dalam menggunakannya, dan bukan dalam mengusahakan tanah yang rendah dan berpaya di sini. Sungai tidak ada ketua yang boleh mengumpul 20 tail emas. Beras sangat terhad. Di bukit-bukit terdapat sejumlah kecil yang digunakan untuk makanan oleh penghulu sahaja. Terdapat beberapa ekor babi dan beberapa ekor ayam yang sangat licik dan kurang buah. Ekspedisi awal orang Spanyol menentang orang Moro ini tidak diragukan lagi. Telah menimbulkan keinginan besar untuk membalas dendam. Pasukan yang dihantar oleh orang Spanyol untuk menakluki Mindanao dan Sulu adalah sangat kecil. Pasukan sebegitu cukup kuat untuk mengurangkan mana-mana pulau, kumpulan Bisaya atau bahkan Luzon, tetapi menentang Moro mereka terbukti tidak mencukupi. Dan mereka bagaimanapun berjaya mencetuskan permusuhan sengit dan menandakan permulaan tempoh keganasan dan pertumpahan darah yang panjang.